Mungkan ntsa nang ngai wa, Jinghpaw ngu nna sa pra, mahkoi shut dum nga sada. Shadawn na n nga sai ahkaw ahkang ngu ai mungga hte jawm n-gun la yu ga. Petru a shagun dat ai laika 2, daw ba 2 kaji 4. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw yubak galaw kau ai lamu kasa ni hpe pyi lahpawt lama n di ai sha, ngarai mung de jahkrat kau mu ai rai nna, tara dara ai nhtoi du hkra shanhte hpe rim da let, chyang htat ai nsin sin ai nhkun hta e rawng da mu ai hte. Hkristu hta tsawra ai hkawm myit su ji nban yawng ngwipyaw kabu gara ai chyeju wunli hte tsup nga malit ga. Karai Kasang gaw masha hpe mauhpa ninggawn masing mahkyen hte hpan da sai lam, ningpawt ninghpang 1 26 hta mu lu ai. Shangai wa na ma hpe kanu kawa ni marit ala ai zawn, Karai Kasang mung shi hpan dat na masha hpe marit ai majaw, masha hpe garai gawng malai, matsaw gumgun lit machyai, daru ningsam yep magam shadip hkrep rai hpan da sai. Ntsa ganghkau mungkan, ga ntsa mungkan, ga kata mungkan hte hka kata mungkan yawng hpe up hpareng lu, matsun jaw lu ai hku hpan da ai. Ningpawt ninghpang 2 19:20 hta dai daru shadip hpe Adam jai lang hpang lu hkra Karai Kasang shaman ya nga ai hpe mu lu ai. Hpan da hkrum ai ten na shinggyim masha a manu gaw, langai, Karai hte manang jinghku zawn kanawn mazum lu ai madang atsang manu, lahkawng, Karai a malai nga yawng dang hta hpe up hpajang lu ai ahkang aya shadip manu, masum, shangai shaprat shapra nna mungkan hpe jahpring lu na lit magam manu ni rawng nga ai. Jinghpaw amyu ni a ginru ginsa sut ningli ni hta Karai a chyum masa ni rawng ai hpe mung mu lu ai. Karai Kasang a mying ningsang hte hkye la masing yi ngam a matu amyu ginju masat hpang ai shaloi, shaning hti yi ngam hpang ya, htung lai shachyaw ya, jaw jau tara masat ya, up hkang tara lajang ya, shadip lamu ga ni jaw ya nna shagrin la ai zawn, Jinghpaw ni hta mung hpan da labau lu ai, shingra wa yang ga hte ring chying lai sai, majoi sha-u labau lu ai, hkrang sumla galoi n naw matsaw gumgun hpe she madung jaw jau ai, n galai shai chye hkringhtawng masa htung hkring lu ai, ga shadawn, mayu dama kahpu kanau masum brum hkringhtawng gaw chyasam n nga mat ai htung hkring re. Myu lakung ni hpe kumla madun ai bu hpun sumraw htung hking mung lu nga ga ai. Shangai wa ai ma ni a matu masat ginren shingteng chyip tsup ai myu mung re. Dagam dala ga koi, shaman ga lang kahproi nna nga pra mayat maya ga ai. Marun shangai yang, hpang na wa hpe kaba ai hku masat ai lam mung, hpulat aya lu mat ai ji woi Yaku hte jahtum na Adam Madu Yesu hpe kumla shachyaw nga ai. Mungdan kaba ni n jan lu hkra, mungkan hta n-gun laba, jan n shang hkaw seng, sinna mung maden hpyen hpe 41 ning ting shingla gasat lu hkra, majan tsai hpaji hkringhtawng mung lu nga ai. Shatai lup jahtawng htu ai mung, chyum masa shachyaw nga ai. Jahtawng ngu ai gaw shan jahkraw hte shanam htu nna mying shamying ai ngu ai daram atang ahpa bungli sha n re. Jahtawng htu ai shaloi, ntsa malen mungkan na u shan hpan mi, hkarang mungkan na dusat shan hpan mi, hka mungkan na nga hpan mi, ga kata hpan ni hta na shanam ni hpe jum hte jahkum nna, shangai wa sai ma hpe shaman ga tsun let htu apraw htu ngut ai hpang mung, shaman ga naw bai tsun ningtam ngut ai hpang she jawm sha ai. De a lachyum gaw, sumsing npu ganghkau mungkan, ga ntsa, ga kata hte hka mungkan yawng hpe up hpajang lu na, daru shadip gun magam ningsam hpun ai shinggyim masha langai mi bai shangai wa sai lam, mu lu mungkan hte n mu lu ai ni yawng a man e tsun ndau, matsaw gumgun daju, sumsing madu kaw mung jahpan bang ai lam, shi shadip mungkan yawng hpe chyeju shagup akyu shatsup sharing shachying ai wa tai u ga nga shaman ya ai hte, gumlau nat hte n seng ai wa re lam kajai maraw shadawng dat ai lam ni re. Chyangai ma a shatai sumbaw hpe mung gwi n jaw, kagyin n shayaw, matsa bum de n kabai kau ai sha, mali shadang rai yang numgaw shadaw pawt, katsen shayi rai yang sharem shadaw pawt kaw, aga hpe sakse tawn jahpan bang nna shaman ga tsun let htu lup ai. Lahta e hti mat wa sai 2 Petru 2:4 hta, shut hpyit lamu kasa ni hpe Karai Kasang gaw tsep kawp n lahpawt ai majaw, myit malai na ahkang n jaw ai lam mu lu nga ai. Rai tim, shi wenyi kumran rawng ai, shi hkrang kanan shinggyim masha hpe gaw, nga yawng dang hta hta pyi grau manu shadan ai re majaw, Kasha Hkristu hpe si hkam shangun nna, bai hkye la sai. Mahte 16:26, Marku 8:37 ni hta yu ai shaloi, masha a asak gaw Karai Kasang a man e nga yawng dang hta hta pyi grau hpu nga ai ngu hpe mu lu ai. Na la hkam la nga hkum ngau langai hkrai hpe, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang grau nna jahkawn jahkrang shagup shatsup let shaman ya nga u ga, bai.